Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. Haut schwätze mer iwwer d'Uebst an d'Geméis an dat ass eng Übung vum Milena. Villmools Merci Milena fir deng Hëllef. Wéi seet een dat op Lëtzebuergesch? Sicht d'Wierder vertikal an horizontal. Hei riets hutt der d'Iwwersetzung. Voilà. An elo siche mir alleguerten déi Wierder. An ech proposéieren, dass mer eng Rei no der anerer maachen. Hei ass schonn eent. Boun. Haricot, Bean. An dann eng Ënn. Oignon, Onion. An dann, do ass näischt. Jo, hutt der et gesinn? Spargel. Spargel. Asperge, Asparagus. Uh, an elo hei eng Noss. Déi sinn all ënnen. Sorry. Noix, nut. Okay, fuere mer weider. Näischt. Och näischt. Ah, hei. Äerdbier. Fraise, Strawberry. An hei. Näischt. An hei. Jo, hei ass eent. Zalot. Salade. Kucke mer weider. Nee, näischt. An hei. Och net. An hei. Ass do eppes? Nee. An déi lescht Rei, hei ganz uewen, och net. Sou, da feelen eis elo nach vill Wierder. Pomme, Poire, oh la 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 la. Da fuere mer vun uewen no ënnen. Jo, ech gesinn näischt an dës Rei. Ech gesinn och näischt. An elo hei déi drëtt Rei. Muss der awer iergendzwou eng Kéier e Wuert kommen. Nee. Ass och näischt. Ah, hei. Tomat. Okay, dat war einfach. An hei näischt. Dës Rei, jo, hei ass eent. Meloun. Näischt méi. An hei dës Rei. Gesitt Dir eppes? Jo, hei ass eent. Gromper. Pomme de terre, potato. An hei. Jo, gesitt Dir do eppes? Ah! Apel! Näischt. An hei an dëser Rei. Jo, hei ass eent. Kiischt. Déi Rei niewendrun. Kucke mer eis dat un. Gesitt Dir do eppes? Jo, hei ass eent. Banann. An elo hei, dës Rei. Nee, ech gesinn och elo näischt. Nee, okay. Nächst Rei. Ah. Muert. Karott. Och näischt. An dann hei. Ah, do ass eent. Quetsch. Prune. An dann hës Rei. Ja, ech gesinn näischt. An an der éischter Rei gesinn ech och näischt. Wat feelt eis dann elo nach? Ah, just een eenzegt Wuert, Poire, Pier. Maja, a wou ass dat? Dat heescht op Lëtzebuergesch Bier. Ah, dat wäert hei dra sinn. Äerdbier. Da muss ech elo hei nach eng Kéier Bier uklicken. Sou. Ganz gutt. Super. Dat war net einfach. Mee mir hunn et gepackt. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An déi Bicher mat deenen ech dës Sendunge preparéieren heesche Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.